Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Kedeiperei ge maning daulakbe rau hekuâ gabe leisikuak Guinness World Record ge United States of America, USA, Esko, Minnesota kacheube bam ge bambe kelak penui kelak zi Trapp family, Scott, Chrissy, Savannah, Molly nai Adam, aime mina hamengeu penui hube feet 6 inchi 8 riâ tie ze kedeiperei ge heziemmena hulangbe kelak Trapp family ne lu ni de lei. Guinness World Record gu marasam paume ne sa ze aipau Trapp family ge mina hube ze Adam Trapp ne pehut hube feet 7 inchi 3, Savannah Trapp ne pehut hube feet 6 inchi 8, Molly Trapp ne pehut hube feet 6 inchi 6, zai Christy nai pepui ne penui kelak ge duilangbe tew ze feet 6 inchi 3 nai penui peu Scott Trapp ne pehut hube feet 6 inchi 8 lei ze sa lei. India government nai NSCN-IM kakge haî kelei simsabe peu A.K. Mishra, Centre Interlocutors, danai keramkeu hezie 18 hemamai ge Nagaland kedei ge wangchang gai la lei ze kacheu lei. Zai A.K. Mishra ne NSCN-IM General Secretary Thuingaleng Muivah nai NSCN-IM gu kesa kerangme du Hebron camp gene anui Naga political issue lam ge hedeudam gu lei ze sa lei. Marasam pau gabe sai sui ze Indian government nai NSCN-IM kakge haî kelei simsabe peu Centre Interlocutors A.K. Mishra ne Hebron camp ge Naga issue hedeudam sam dizai â aize railangbe Naga issue Hebron camp gene sam heki railang de lei ze kacheu lei. Zaine Centre Interlocutors A.K. Mishra ne Naga National Political Group, NNPG gu Working Committee nai hedeudam sam gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Government of India ne NSCN-IM nai Naga issue lam ge hedeudam chube tingkum 1997 gene Naga kedei kie ze NSCN-IM ne Government of India dage hedeudam chu de lei. Chige Government of India ne NSCN-IM nai kepaîkeu zie 3 tingkum 2015 ge Framework Agreement, Naga kedei NSCN-IM ne neu zambambe peipat ra hang rang gai ze hesui nsam gebe tatew sign tew gai de lei. Zaine Government of India ne Naga National Political Group nai anui Naga issue lam ge tingkum 2017 ge hedeudam chu gai de lei zai kerukeu zie 17 tingkum 2017 ge Government of India nai Naga National Political Group, NNPG ne agreed position ze hesui nsam gebe tatew sign tew gai de lei. Kane nakaria changbe anui Naga kedei lam ge final solution ngaulak ze bam ri de lei. Pelam âne NSCN-IM ne anui Naga kedei hangge piepaî nai hingde leisi kuak kechambe kie ze bambe de lei ze kacheu lei. Mizoram kedei ge kebak rarit Africa Swine Fevers pat ze kebakdung misongga aipau kebak rarit ne nra ze chai lube chang chuna â Tripura kedei ge du aipau kebak rarit Africa Swine Fevers pat ze la de lei ze Tripura kedei ge khauring kahereime dui State Animal Husbandry Department ne sa lei. Khauring reheime dui ne sa ze keramkeu zie 7 tingkum 2022 ge Tripura ge kebak nra ze chai lube chang aipau kebak chaibe tak ki kesia pie keda ra sample North Eastern Regional Disease Diagnostic Laboratory Guwahati me testing tew ra pungtat kai de lei ze sa lei. Zai keramkeu zie 13 tingkum 2022 ge aipau kebak chaibe tak ki kesia pie keda ra sample lang gaibe ze Africa Swine Fevers kebak rarit ne nra ze chai la leu lei ze kacheu lei. Tripura State Animal Husbandry Department ne sa ze naka Tripura kedei ge kebak rarit Africa Swine Fevers ne kebak nra ze chai dibe pelane tew ze 63 chai de lei zai farm ge kebakdung ramme ngkut ze bam ramme du aipau kebak rarit ne nra ze la lei ze kacheu lei zai naka ge Tripura kedei ge khauring kahereime dui ne tew ra kenangbe ta ramme tew ze kebakdung du tewchatne ra hang samria gai de lei ze sa lei. Sri Lanka kedei ne henai kakge kechak rangkâng teita tew ra wangchang lak ze bambe worst economic crisis ziegene shortage of fuel, hemi dui kedabe kedei gene lui ra hang du kechak rangkâng ga di zai hemi kebabe electricity du Sri Lanka kedei lui pei ba ngam lak di zai ketew kesak shortage of fuel tingnai nsangne pemi hung bibi hang ze mina chang changme ne Sri Lanka kedei gu government nai rezie teipeu President Gotabaya Rajapaksa du protest tew ze President petâ pengeu gene tewnsau du lau ze protest tew ze bam de lei. Chige Sri Lanka police nai anti-government protest ramme ngkai mak ze hetu tu pat ze police ne government du protest tew ze bamme du penui ki nai penui bam tat rai ra hang gimi kapai gene mina hangkat chai di lei zai mina hang 10 kahezam lei ze kacheu lei. Marasam pau gaibe sai sui ze police ne mina misonggame gari mpui himdi Rambukhana ge khamnam ze bamme ge police ne heziemmena misonggame du gimi ne kapgut pi lei ze sa lei. Arunachal Pradesh Kurung Kumey District ge dilu ritlube hemeimeibe massive landslide gene mina hangchum chai di lei ze zinai keramkeu zie 19 dam mai ge Kusarit ki ge mâtatewme ne sa lei. Marasam paume ne sa ze Arunachal Pradesh ge tenik kak akat zai hapta kat ria tingrui hang ze gari mphui ramme hemei mei benai hingbang dibe ramme ne keu nam ze tew nsia kam ni de lei ze kacheu lei. Ige Sulung, Tapin kelo, Koloriang, Longria ge danai keramkeu zie 18 hemamai ge dilu ritlube hemei mei gene kalaki 15 tew nsia ni lei zai mina hamngeu ze mei ne mei nam ni lei ze Additional District Council Auction Goa ne sa lei. Zai Kusarit ki ge mâtatewme ne sa ze aipau hemei mei gene mei nam ni ze mina hangchum chai dime zi ze Sarui Thongdang tingkum 52, Sarui Yazik tingkum 47 zai Sarui Thakar tingkum 9 lei ze sa lei. Aipau 83 Senior National Table Tennis Championship mapak peirei gene makuak teilung gitpui kekeu kahelit pentha ze danai keramkeu zie 18 hemamai ge Sports Authority of India ne NEHU Campus Shillong ge nthachu ra Meghalaya Legislative Assembly Speaker samsabepeu Mitbal Langdong ne peipai zuchu gai de lei. Chige Meghalaya Sport Minister Bangtengdor Langdong ne aipau pa tingnai mipui ge Guest of Honour tew ze bam gai de lei zai Kusarit ki ge mâtatew ze bamme ne Meghalaya Sport Olympic Association nai kedabe Sports Department ramme bam gai de lei ze kacheu lei. Marasam paume ne sa ze lo 83 Senior National Table Tennis Championship ge ntha gai ze kezau gai ramme India heram pebâm kecham kechambe ge wang gai ze ntha gai ramme player 449 wangchang gai la lei ze kacheu lei. Nagaland lungkai kena Doctor T.O. Inter District Football Championship ze Imkom Mengar Sports Complex Mokokchung ge danai keramkeu zie 18 mamai tinggi ge nthachu gai de lei ze sa lei. Ai lungkai kena Doctor T.O. Inter District Football Championship ze Nagaland Football Association ne football nthachu ra pungchu gaibe de lei. Aize Nagaland Football Association tingkum 50 i ne pungwang gaibe penui sui i ze ningtau gaibe tew ze Mokokchung District ge football ntha helit ra let kai de lei ze sa lei. Nagaland ge Eastern Naga Student Federation ne haimena tage peichi gai ze penui ne keramkeu zie 21 tingkum 2022 gene chu ze Nagaland Civil Secretariat Kohima ge peting pehî saurai ra chî mak ze government du penui lung makbe tewlia ze protest tewbe indefinite agitation bam gu lei ze Eastern Naga Student Federation President Chingmak Chang ne sa lei. Eastern Naga Student Federation gu President Chingmak Chang ne sa ze Nagaland government ne penui kaningbe point seruk kie ze tewphui gai ra kie ze bambe Nagaland government ne penui chu mpau kak kai mak lei ze sa lei. Zai Eastern Naga Student Federation ne sa ze Nagaland Staff Selection Board ne regulation tingkum 2020 ge pesie hingde tew ra kai gaibe department ne post ramme ge lutone lau ze kie ze bam de lei ze kacheu lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.